Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Aimise nalese kuno kwa boko kuno. Munimva re? Muniwa pamadene? Muniwa pamadene? Muniwa Wana mbeka miado. Nimukapati abaranga kuno. Tisa bese voti yatu. Kumira hai. Makuwa kuna chuaja. Minanga tese ni profesa. Asa pida mtani. Kumba nai. Yeye kutoka kwa profesa asa pida mtani kati nima na wake. Amene ndi MP kare si shadow so iyai. Amene ni Honorable Wilfred Mpisa. Inyo nikukomele ni kwambiri atuwaku wako koboko komaso kumranje Karombe North Karombe Northeast Nikuwe inyo nikukomele Mani bare Maziwa kusanka ni amare Maziwa kusanka ni amare Ngabese voti hapa. Ngabese voti hapa. Ifana ndikuze niki. Ngati mukufuna kuno chitu. Ngati mufuna chitu kuno. Tieni tisanke MP watu a Wilfred Mpisa. Amene yakuziwa mavuto anu kuno. Yeye kayo amene ngakonze mavuto kuno. Unive. Komaso tu muntu ndo puzira uyu. Sana kwele kuno kutazapukele ni drama za CDF. Manive. Akone kakuta ngate kuba drama za CDF uyu. Balibedwe. Komaso tu ni kansala, kuli bali kansala. Atiliga mawe. Atiliga Oh, ya minister. Oye. Akatiri ngamawa oye. Adasikisi oye. Oye. Ye kani ndioti tuyamba tisange profesa hata bila mtani kanjone. Kachiwiri. Isanga Honorable Mpisa siyo joe. Honorable Tilinga Mawa. Ngote udeza pakajani suti Manive kwa suti imaka yofana na jegede ya guru Amina ni profesa hata bila mtani Chauza the Honorable Wilfred Mpisa Tafisa nae Yeti ni sabato ziwili Makasara Maina getu kuli mandasiki si uku Atinga mawa kuno Yemu ngapesa kodi babele ba Palibe Sota kuiza na bano batwe Yepa liena kuenda kunoko ngati ati ma independence Mani batwe Ena kuta kuenda ngati independence Uchipani cha DPP kulibe independence Independent ujijewa zikieleweka. Mani bare amena ngabwerese mwana nagale amena kuziwi kati profesa hata pita mtarika ngamena imandine kuno mani bare Paso pali ma independent yena Abulandira drama kutokera ku Congress Party Imenezo tikuziwa afuda agawe mavoti kuno. Yenga ninakaenda kuza na balenga kunoko. Mavoti ndi kuyambira profesa Tabita Mutharika Mpisa komanso Atinga Mawa.
ndauza profesa kuti tavotera anthu amenewa kunokoti kuli mavoti pafupi 45,000 onse 100% apite ku chipani chathu cha TDP takuizanayi chifukwa cha nthawi mulilola tinyamuke chifukwa tikafika mpaka kwa Mkulambe pamene paliziwa paja tithamange ndithu kuti tikafike. Komanso akundiuza pano ndikumva kuti anthu ambiri mukufuna ma-t-shirt tikapereka uthenga umenewo manimba tikapereka uthenga umenewo kwa Profesa Arthur Peter Mutharika ndapemphaso kuti ayi tapita mukafike kwa bokoboko mafumu ndakumvani nkhani ya madzi ndamva komanso kuti akukunyozani nthawi ya Profesa Arthur Peter Mutharika amagawa makubuni ndinu amagawa fetereza ndinuyo komwe panopa mayina akuchokera kulilongo angaziwe kulofutika ndi ndani kuti angaziwozika ndi ndani amene angaziwe ndi mafumu takuizanayi komanso phwanyamise kudani naija ndakumva na mfumu imene jayi tipemphere kuti pa 16 September so yonse itikonze nkhani ya madzi ndakuzani kale tinapanga tu project uko mwasanga timene zakuma mijigo koma chofunika kweni madzi mikope siyo jwezi ndiloye komanso anyamata asungwana tikuzowa mukuvutika kwambiri masiku fees anakwera zaphera kupita ku sukulu bamba nde wakudaliseni zakumanenso timu ya Bompanopa kupata Profesa akatuya konkurongo wakudaliseni pano tafika ndi pamapeto pa kuulutsa kwathu mawu kuchokera kuno kwa Bokoboko ku Phalombe mkatikati mwa ulendo wa whistle stop umene olemekezeka a Vice President Honorable Joseph Machola Mwanamveka ali nawo. Tikuyenda kuno kupitilira madera osiyanasiyana ndikufunseni kuti mukhale pomwepo ma viewers athu kuti musatire satane mpaka tidafika kumapeto kwa ulendo umenewu. Mwakoma nonse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.